Tapu atu kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ope. Kau palesiteni, ko e ʻaho foki eni ia ʻo e tuʻu fonua. Kae ʻumaʻā e ngaahi kōmiti mo e mēmipa kotoa pē ʻo e tuʻu haʻeu pē ʻo e kolope. Kae tuku moʻoku ke u hanga ʻo fakakakato e lele fuka ʻa e meʻafana ko ē naʻe pā ʻi loto Brisbane he ʻaho 7 ko eni kuo aʻu mai ki Senē Lahi. Pea ko e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa. Ko hoku hingoa ko Faifekau ʻAkuila Launusipepa Lavulo. Pea ʻoku te fakakaungātāmaki he Siasi ʻo ʻUlukālala, Siasi ʻo Tonga, ʻa eni ʻoku ma ʻi ai fakataha mo e Faifekau Pita Likilikipuā. Ko hotau folofola ē kuo fokotuʻu, ko e hoko totonu eni ʻa e 12. ʻOku pehē hotau folofola, lotu ki he ʻOtua ʻi he teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Ko e fakalea ia ʻa e paaki, ʻa e paaki ko ē naʻe lau ʻe Tupou ʻUluaki. Ko e fakalea ʻa e paaki ʻe taha ʻoku pehē, hū kia Sihova ʻi he teunga tapuhā. Ko hotau folofola ia. Ko e lele ko eni ko ē ʻoku tau lele fukaʻi, ko e lao e meʻa ko e lele fuka. Ko e tama ko ē ʻoku ne ʻuluaki lele, ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa ʻe tolu ʻoku fakaongoongo ki ai. On your mark, get set, pā e meʻafana lele. ʻA ē naʻe lele mei Brisbane, ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa tolu ia. Ko e fatongia e tama hono hoko, ko e toʻo pē vaʻakau ʻo lele. Pea ko e tama fakaʻosi ʻoku ne toʻo e ʻakau pea ne hanga ʻo taivaʻi e tepi ke maʻu e ikuna. Pea ʻi he fatongia lele fuka ʻo Senē toko ua. Ko e meʻa ko ē mei he veesi ko eni, lotu ki he ʻOtua ʻoku ʻi ai hono teunga. Te tau talatalanoa siʻi pē ai, lotu. Mo e hā e teunga ʻoku fai ʻaki e lotu? Hake ngutungutu ʻetau ngaahi ngeʻesi ʻoku maha he kau lele fuka mai ki muʻa. Taumuʻa ko Pouono. Lele mei Brisbane, kolosi atu ʻi Nuʻusila, ʻAmelika, fou mai Pouono. Tau ʻi heni he ʻapi ko Fetuʻu Pongipongi, ko e tepi ia. Lotu ki he ʻOtua he teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Mou kātaki fakamolemole, naʻe ʻomi he angi kiate au ko e hoko pē taua ko ʻetau ʻosi ia. Ka ʻoku ou meʻi pehē au fakatau pō fakamālō he ʻaho ni. Ko u toki malanga ko eni ha malanga ʻoku tolu hono fava lēsoni. Ka ʻoku mou ʻiloʻi ʻoku fakaʻotua pē ia. Ko Senē Lahi eni ia. Pea kuo pau ke lahi meʻa kātoa ia. Pea ko e taha, ʻikai toe fai ha malanga ia ʻi hēvani, ko hēvani ko e foʻi hiva tātā pē. Pea kuo ʻosi ʻo taimi, tuku pē ai pē ha kiʻi miniti ʻe 5 pe 10. Ka tau toki ō ki he holo. ʻE kāinga ʻo e ʻEiki, kapau te ke hanga ʻo siofi e lea ko eni, ko e lea eni ʻa e tangata naʻe tatau hono loto mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni he ko e fufungaʻi matavai moʻui. Tau tuku ʻa Pouono, ʻoku mahino ʻa Pouono ia. Ko ʻetau teke ko eni ke tau foki ki ai. Kau talamai he tangata ia ko eni ko lotu, ko ʻetau foki Pouono ko e hā? Lotu. Kapau te tau hanga ʻo siofi, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi māmani, ha faʻahinga meʻa pē ia, ʻoku ʻi ai hono kamataʻanga. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe kamata ʻaki. Tau fehuʻi ange he pongipongi ni. Tau fehuʻi ange. Ko hai naʻa ne hanga ʻo kamata ʻa e lotu? Tau foki ki he loto ngoue. Kapau te u pehē atu ko Sētane naʻa ne kamata e lotu, te ke tui ki ai? Kapau te u fakahā atu he ʻaho ni he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻikai ke tau mei lotu ka ko Sētane. Hangē ʻoku ongo hala ia, ka ko e fuʻu foʻi moʻoni. He naʻe fau e tangata mo e fefine ʻi he haohaoa. Pea Tukuki nau, naʻe ʻikai talamai ke nau lotu, ʻikai. Talamai pē ke nau leʻo, tauhi. Pule ki māmani. Mou hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Pule ki he manutotolo, meʻa ko e puleʻi ʻa māmani. Sio ki he fuʻu foʻi mafai lahi kuo foaki ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke mou toe lotu moua, mou pē moua ʻo nofo he loto ngoue he naʻe faʻu e meʻa ia ke māʻoniʻoni e meʻa kotoa pē. Kapau te ta toe kiʻi takatakai hake he tafaʻaki ʻe taha. Kapau naʻe ʻikai hoko e foʻi maumau, ʻoku tau toe hela he lotu. Foaki pē ʻe he ʻOtua e mafai. Tolotolo mai ē. ʻOsi fanongo ʻa Sētane ia. ʻE haʻu e tangata ia ʻo pule ki ai. He naʻe folofola e ʻOtua mo pule ki he meʻa kotoa pē ʻo māmani. Ka mou sio ki he māsila. ʻAtamai. ʻIkai ke hangatonu ia kia ʻĀtama he ko e laumālie moʻui ia naʻe hōʻi, ʻe kiʻi fefeka, pea feingaʻingataʻa. Takai mai ia ʻia ʻIvi. Koeʻuhi ko e hā? Kiʻi faingofua ange ʻa ʻIvi he naʻe toʻo atu pē foʻi hui ia ʻo ngaohi ʻaki ʻa ʻIvi. Ko ʻĀtama ia naʻe hōʻi ki ai e fuʻu foʻi laumālie moʻui. Ka mou sio ki he māsila ko ē ʻa Sētane. Vilovilo hake ia koeʻuhi ko e hā? ʻE puleʻi he tangata mo e fefine ʻa e tēvolo. Kae hūhū mai, mou sio ki he fuʻu mafai. Mo pule ki māmani kātoa. Taʻetopono. Fie ʻOtua. Kuo hū mai Sētane ia ʻo tekeʻi ʻa e mafai ko ē naʻe, pea haʻu ia ʻo nofo ʻi loto mālie. ʻO taupotu ia ki he ʻOtua. Ko e lotu ia. ʻAve leva kinaua ki tuaʻā. Ko e hā e meʻa naʻa na fifili ke fai? Kuo motu ʻa e veipā naʻe fai mo e ʻOtua. Mavahe. Ko e hā e meʻa ʻe toe fai ai e lotu? Ke toe foki ki he ʻOtua, lotu, ko e lotu ia. Tau pehē kapau naʻe ʻikai haʻu Sētane ʻo fakavilivili, te tau lotu. Ko e tau fekumi, ko fē lotu, ko e ʻuluaki, ka tau talanoa ki ai vave tau taimi. Ko e fuʻu ʻēlia eni ʻoku mātuʻaki lahi ʻaupito. Heʻikai lava he malanga ʻi he ʻaho ni ʻa e meʻa ko e lotu. Ka ko e tau fifili ko eni ke tau muimui ange ko e hā koā e meʻa naʻe fai ai e tuku fonua ʻi Pouono. Fai e ʻuluaki lotu te mou hanga fakatokangaʻi naʻe kamata lingi toto. Naʻe kamata lingi toto. Naʻe tali e lotu ʻa e tokotaha, kae taʻetali e tokotaha. Meʻa fakaʻuli ia ko e kamataʻanga e lotu fai lingi toto. Ko e fili. He ʻoku ʻikai ke fie ʻalu ia ʻo nofo ha feituʻu kehe. ʻE nofonofo pē ia he lotu ʻo fakasiosio. Ne ʻosi maʻu ʻe ia māmani. Lotu ki he ʻOtua he teunga matamatalelei māʻoniʻoni. Pea movete ai. Ongo ki he ʻOtua, ongo hake toto, ko e tehina mei he kelekele. Kata Sētane. Pea pule fakaleveleva, toki lea ai e loto ngoue, ʻe ʻi ai e hako e fefine. Te ne fakafoki koe ki ho nofoʻanga, fakavolu ʻe koe hoto muivaʻe. ʻA eni ʻoku ʻamanaki ke tau fakamanatu ʻi he ʻaho 25 ʻo Tīsema. Ko e lotu. Kapau te tau talanoa ki he lotu, hono ʻomai ko ē mei he kau Lāmāsā ko ena mei Lonitoni, ʻo nau sio mai ʻo peisi Tahiti. Pea naʻa nau ʻalu fakakulupu leva ke ō ʻo malanga tufaki e kosipeli. ʻO aʻu ange e kau ngāue fakamisinale ko ē ki Tonga. Naʻe tō tau e kakai, e kau misinale ni. Koeʻuhi pē, ko e folofola ʻa e ʻOtua. 1829, ʻosi hono fakaleleiʻi e Lao Kaungafonua Tupou ʻUluaki, ko ʻetau tamai, ko ʻetau kui. ʻOsi ʻene hanga. Ikuna Tonga pea fetuʻutaki leva kia ʻUlukālala ki Vavaʻu, ke fakaʻaiʻai ʻa Vavaʻu. Ke nau tali e lotu foʻou. Pea folau ʻa Tupou ʻUluaki ki ai, naʻe ʻi ai e kiʻi kolo ʻe taha ʻoku ʻikai ke u maʻu ki ai. Naʻe ʻikai ke nau tali nautolu e lotu, pea tauʻi. Pea foki mai leva Tupou ʻUluaki, ʻo ne fakatahaʻi e timi ko ē ʻa Haʻapai mo e timi ʻa Vavaʻu, ʻa ia ʻoku ui ko e Tautahi. ʻO nau ō ʻo tauʻi ʻa Tonga ke fakalotuʻi e kakai. Mou hanga ʻo fakatongaʻi e lotu. Naʻe toki fai e tuku fonua ia ki mui. Foki mai ʻa Tāufaʻāhau ki Haʻapai. ʻO fetuʻutaki kia Siosaia Aleamotuʻa, mai muʻa ha faifekau tea ke haʻu ʻo akoʻi ʻa e lea ʻa e tohi, koeʻuhi ko e folofola. ʻApi ko ē naʻa ku ui ko e lea ʻa e tohi. Pea ʻikai ke ʻomai ha faifekau tea, kae ʻomai ʻa Pita Vī. Ka mou sio ki he hanga he tangata ko eni ʻo ne hanga fifili pe ʻoku moʻoni koā e lotu. Kehekehe ʻaupito ʻa Tupou ʻUluaki ia mo Saula. Ko Saula naʻe ʻalu ia ʻo tā ke taʻofi e lotu. Ko Tupou ʻUluaki ia naʻa ne hanga ia ʻo sivisiviʻi ange pe ʻoku moʻoni koā e lotu ko eni. Ko e teunga ko eni ʻoku ou tui atu, ko e teunga ia naʻe ʻave ʻaki ki Tonga ʻa e lotu. ʻA ia ko e lōloa ko eni. Pea ʻoku hangē kiate au ko e siasi pē taha, e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi Hihifo, ʻoku nau kei ngāueʻi, nau kei tui e teunga. Ko e siʻi teunga eni e kau misinale naʻa nau mate fakamaʻata. Kae huluʻi e foʻi hualoʻi maama kehe faʻo ia Tupou ʻUluaki. Fekau ʻa Pita Vī ke ʻalu. ʻAlu atu pea fekau ke ʻalu ki Velata. Ke sivi ai e lotu pe ʻoku moʻoni koā e lotu. ʻAlu ki Holopeka. Pea ui e fono ke ō ki Haʻano. Talanoa motuʻa eni, ka tau sio ki he tokalalo ʻa e lotu, pea toki ō ki Pouono. Lele atu honau kalia. Pita Vī, Paula Tapu. Nau fononga atu, ʻoku ʻikai fakapapauʻi he hisitōlia pe ko e hā e fuoloa. Hono mamaʻo ko ē mei Haʻano, kuo ʻasi e ʻanga. Ko Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki naʻe tui fakahīteni. Ka mou sio ki he fakamaama ʻa e lotu. ʻAsi hake fuʻu ika pehē Tāufaʻāhau ia ko Toʻofataha. Toʻofataha. Veloʻi ʻaki hono tao. Hala. Fekau leva ʻa Pita Vī pea mo Paula Tapu, mou uku ke ʻohake ʻa e tao. Pea kapau ʻoku moʻoni e lotu ko ena, te mou aʻu ange ki ʻuta. Fakakaukau ʻa Tupou ʻUluaki. ʻE hanga he ʻOtua ko eni ʻo maʻu e ongo faifekau. Fakalea he hisitōlia ko e ongo akonaki. Nau tau ki Haʻano kuo fongi mai ko e ongo tangata ni mo ho tao. Fakapapauʻi ai pē. Lau mōmeniti mo e houa ko ia, pineʻi. Tā ko e lotu. Foʻi teunga mā. Teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Faʻo ia Tupou ʻUluaki. Uki e fonua. ʻO ki Vavaʻu. He kuo maama, kuo maʻu ʻe Tupou ʻUluaki e teunga. Ko Tupou ʻUluaki ia ko e tangata tau ia. Ko e tangata lingi toto. Ka ʻi he fau fale ʻa e teunga ko e hā? Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOsi fakapapauʻi pē ia. 1839, tau ʻi Pouono. Taʻu eni ʻe 181. Sio ki he ulo ʻa e sikaina ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fai atu e kiʻi mātuʻa, lotu fakahīteni, taʻetui lotu. ʻAve kitautolu ki Pilitānia. ʻAve atu ki Falanisē. Fiu he fakamaumau. ʻOku ou fiu he taʻotaʻofi hoku loʻimata. Pehē mai hoku hoa kiate au, ʻoku ke tangi pehē ai? Ko ʻeku tangi ʻeku sio he meʻa ʻa LA. ʻA e hanga he longaʻi fānau ʻo fakatātaaʻi e tuku fonua. Ko e fānau eni ia naʻe fāʻeleʻi kotoa pē ia ʻi muli. ʻEnau mahuʻingaʻia he lotu. ʻOku ou manatu ko e tuku fonua ko e fuʻu foʻi lotu. Ko e tautapa ki langi ki he ʻOtua ko e lotu. Fiu hono taʻotaʻofi hoku loʻimata. Tā ko ē naʻe kau tui hiteni. Ko e tui kia Falanisē mo Siaina mo meʻa. Ka mou sio ki he tokalalo ʻa e lotu. ʻIkai. Tupou ʻUluaki ʻikai. Faluku. Tuku ki he tama ko ē ʻi ʻolunga. Tonga. ʻAi ke tau mahuʻingaʻia he lotu. Mou ʻilo e lotu. Ko eni kuo kamata ke fakaangaʻi. Ko e ngaahi lēsoni ko ena naʻe lau atu. Ko e Saame 33 veesi 12 ʻoku kau ia he Saame ʻi he tuku fonua. Monūʻia ka ko ha fonua ʻoku nau falala kia Sihova. ʻUnuʻunu mai ʻa Maika heʻetau lēsoni hono ua. ʻO kole ki he ʻOtua pe ko e hā koā e meʻa te u ʻalu atu ʻaki kia koe. Te u ʻalu atu mo e fanga pulumui. Ko e tali naʻe haʻu mei loto hama, taʻehāmai. Maika. Haʻu ʻaki pē koe kiate au e loto ʻofa. Foʻi meʻa lalahi ʻe tolu. Haʻu pē koe kiate au mo e faitotonu. Faitotonu. Tau longoaʻa he ngaahi ʻaho ni ko e faihala. Ka mou sio ki he ngaahi teunga ko ē naʻe fakapuna mei loto hēvani ki he palōfita ko eni ke tau ako ai. ʻUluaki, faitotonu. Tau longo ki ha meʻa ia ʻe longoaʻa lahi taha he māmani ko eni ka ko e meʻa ko e faihala. Ko hono ua, haʻu ʻaki pē koe ʻofa. ʻOsi malanga Kalaisi ia heni, Mātiu vahe 5. ʻUnuʻunu mai pē koe ʻofa. ʻOku ʻi ai haʻatau fili he ngaahi ʻaho ni ka ko e meʻa ko e tāufehiʻa. Kape atu ē ki hē. Ka mou sio ki he tolu e teunga naʻe ʻomai he ʻOtua. Maika, angavaivai. Mātiu vahe 5. Tā ko e ngaahi teunga ʻoku fiemaʻu ke fai ʻaki ʻetau lotu, ʻoua ʻe ʻomai ʻo lotu ʻita. Ko au mo hoku hoa ʻoku ma tauhi kakai ʻi potu siasi. Ka ʻoku ou talaange ko hoʻo ongoʻi pē ʻoku ʻikai ke sai ho lotu, sai hoʻo nofo ʻi ʻapi. Ko e lotu ia ʻoku fai ʻaki e meʻa ko e loto lelei. Loto angavaivai. Mo e loto ʻofa kae tali hoʻo lotu ʻoku fai. Kosipeli naʻe lau atu. ʻOua ʻe fakatatau ʻetau lotu ki he hiteni mo e kau Fālesi he ō tuʻu holo he tuʻa fale. Ke sio atu e kakai ʻoku lotu. 1 Kolinitō. Lēsoni ko ena naʻe lau atu, mou tokanga. Naʻa mou hanga fakatokangaʻi e fononga mai ko ena ʻa Kalaisi ko ʻene ʻalu ko ena ko ē ki Samēlia ʻo fetaulaki mo e fefine Samēlia ʻo fai ʻena fetapa. Pea ʻoku fai atu e fefine ia, talanoa motuʻa pē mo eni. Ka ʻikai ke ʻosi hono malangaʻi ʻona. Fai atu ʻene ʻoho muʻa atu, talaange ko e fale lotu ko ē, ko e langa ʻemau fanga kui, mau lotu Moʻunga Kelisini. Talaange ʻe Kalaisi, fefine, vave ni mai pē taimi ia. ʻIkai toe fai ha lotu ia ʻi fale lotu. ʻOku tau fakamoʻoni he ngaahi ʻaho ni, ʻa e tātāpuni e ngaahi fale lotu. ʻIkai toe fai ha hela ia ki fale lotu, fai ia he laumālie mo e moʻoni. ʻA eni ko ē ʻoku lea ai e Kolinitō naʻe lau atu. Mou tokangaʻi kimoutolu he ko e fale tapu ʻo e ʻOtua. Pea kapau ko ia, ko e meʻa ʻoku haʻu mei he fale tapu ʻo e ʻOtua, ko e angavaivai mo e angamalū. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe ko e ʻita mo e kapikapi. Toki fakalea mai leva He ʻipiseli ʻa Sēmisi, ʻe kāinga ʻo e ʻEiki, ko e lotu eni maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa eni te u ʻai atu. Ko Sēmisi eni. ʻAʻahi. Ki he kau fefine, tau fakalea pē taha ko e uitou. Kuo ke ʻalu toko taha ʻo ʻaʻahi. Talamai ʻe Sēmisi ko e founga lotu eni ʻe taha. Lea kae ongo he ʻoku ʻikai kakato e fatongia. Neongo ʻoku tau fai e lotu, ko ʻetau lotu eni ʻi loto māmani. ʻOku ʻikai ko ʻetau lotu eni hēvani. 2000 tupu siʻi pē nau ʻi Pilitānia ai pea nau kau ai he kiʻi kōmiti. Ko e kiʻi kōmiti ko eni, ko ʻemau ō ʻo fai e savea. ʻA ia naʻa mau kolosi he sēnolo ʻalu ki Pālesi, falelotu ai. Ko e kau maʻu lotu ia ʻoku lau afe ia. Pea naʻa mau toko nima ʻemau ʻalu. Ko e ō savea tokua ko e kiʻi foʻi fehuʻi maʻamaʻa pē naʻe pehē mai, ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku ke ʻalu ai ki he lotu? Why you go to church? Foʻi fehuʻi maʻamaʻa. Ko e meʻa ʻoku fai naʻa ku tuʻu he matapā, toko taha pē naʻe hū mai pea u ʻange ki ai ke fai haʻanau fakamatala. ʻOsi mei Falanisē, mau kolosi mai mei ai ki ʻIngilani. Meʻa tatau pē, savea. Mau foki mei ai ʻo ʻalu ki Sikotilani, ʻo fai ai e savea tatau. ʻE kāinga ʻo e ʻEiki, ko e savea ʻene lotu. Ko e savea ʻene lotu. Pēseti ʻe 95 ʻo e fuʻu lau afe ko eni meimei toko 10000 hono saveaʻi. Ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku ke ʻalu ai ki he lotu? Foʻi tali pēseti ʻe 95. Ko ʻeku ʻalu pē au ia ke u catch up mo e ngaahi feleni mo fanongo ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Kiʻi foʻi toko nima pē ai. Ko e ʻuhinga ʻeku ʻalu ki he lotu ke u ʻalu ʻo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fakalilifu. Ka mou fanongo ki he talanoa ʻa e kosipeli. Ui e tokolahi, kiʻi toko tahi pē ia ʻe fili. Fē matapā te tau ʻalu ai? Ko ʻetau talanoa eni he lotu maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fakaʻofa. Tā ko e ō pē sio ki he fuʻu tokolahi. Ko e ō pē ia ko e fie fanongo atu. Tau tavi foki ai ke fanongo telinga ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Kae liʻaki e folofola ia. Kāinga ʻo e ʻEiki, ko e kuonga fakaʻosi eni. Tau foki ki he lotu ʻo foki moʻoni. Taʻu eni ʻe 181 hono fakafoki kitautolu ki he lotu, he naʻa tau lotu kitautolu ki he fuʻu anga. Fēfē ʻetau fai e lotu he ngaahi ʻaho ni? Kāinga ʻo e ʻEiki, ko e lotu ʻoku fai ʻi māmani, ʻoku ʻikai toe fai ha lotu ia ʻi hēvani. Ko ʻemau kau hiva pē ʻa mautolu te mau hiva ai. ʻA e ongo hiva ʻe ua ko eni. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau kiʻi voli ai hono teke ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ki he puleʻanga ʻoku fai ki ai ʻetau ngāue. Kāinga ʻo e ʻEiki, kātaki e fakautumauku, tuku pē ia, tuku pē ʻenau lea. Kosipeli naʻe lau atu kimuʻa he vahe ko ia. ʻAlu atu ʻa Kalaisi mo ʻene kau ākonga, ʻoku siʻi fakatōma pē mai e tangataʻeiki. Tūʻulutui, fakamatala ia. ʻEiki, fakamoʻui hoku foha, fakalea he paaki motuʻa, fakamoʻui hoku foha ʻoku siʻi vale. Taimi ʻe niʻihi ʻoku siʻi tō ki he afi, taimi ʻe niʻihi ʻoku siʻi tō ki he vai. Naʻa ku ʻuluaki haʻu au kimuʻa ki hoʻo kau ākonga, ka naʻe ʻikai siʻi moʻui ia. Pea fakamoʻui ʻe Sīsū. Pea ko e fē efiafi ko ʻenau foki ko ē ki honau meʻa naʻa nau peisi ai. Fakamatala e tohi naʻe haʻu fakafufū ʻene kau ākonga, fuʻu toko 12 ko ē. ʻA ia ko e muimui holo pē ʻoku ʻikai ke lotu ia. ʻEke atu Sīsū, naʻe anga fēfē moʻui naʻa mau feinga ke fakamoʻui e tokotaha ko ē ʻoku siʻi vale? Sio ki he tali ʻa Kalaisi. Naʻe fai haʻamou lotu mo au kai? Fakalilifu. Heletā fakatoumata. Lēsoni ko ē naʻe lau atu. Kapau te mou tui, Hangē ko ha tengaʻi musitā te mou hiki e moʻunga. Tupeʻi ʻo lī ki he tafaʻaki ko ē. Ki he ivi mālohi e lotu, he naʻe sivi ai māmani. ʻAna e fanga laione, ʻatā, fē pē ha ʻeu ʻi māmani. Sivi ai e lotu, ʻikai. Ko hai e lotu? Kapau te tau hanga ʻo kiʻi veteki fakaselakāsinga e foʻi meʻa ko eni. Kapau te tau pehē lotu. Kapau te tau pehē lotu, ko e ʻuhinga ko ē ʻa e selakāsinga, ʻoku ou toki ʻalu au ʻo ako ʻilo ko e selakāsinga ia ko e fuʻu māsitā ʻaupito pē ia. Kapau te tau siofi ki he foʻi lea ko eni lotu, fai ki ai ʻetau malanga, ko e meʻa ʻi loto ai ko e tolu. Ko e kakato ia e lotu ia. Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke toe fai ha lotu ia ki ha meʻa kehe. Pea ʻoku fakafoufounga e lotu. Kāinga ʻeiki, tuʻu. Tonga, tau foki ki he lotu. Siʻi meʻa holo hotau taki. Ke fai e lotu mo e ʻaukai kuo fakaangaʻi. Meʻa ko ē ʻoku ui ko e ʻaka ki he meʻa ʻoku māsila. Naʻe fuʻu pā Paula. Pā ʻia Saula. Pea liliu hono hingoa ko Paula. Ko e hā? Ko e ʻaka ki he meʻa māsima. Kapau ko hoʻo fakaanga ko e meʻa fakapolitikale. Koeʻuhi ke lahi e kakai ke saiʻia ʻia koe, te u kiʻi meimei tui pē ki ai. Ka ko e meʻa ko ē hoʻo fai ko eni ko ē, ʻi ho loto ke tāmateʻi e lotu mo e ʻaukai. Kovi ʻaupito ia. Talu pē ʻetau tupu hake ʻi Tonga. ʻAho Sāpate ko e foʻi ʻaho pē ia ʻoku tā e ngaahi lali mo tā e ngaahi fafangu. Fēfē ngaahi ʻaho ni. ʻOku ou lele atu mo hoku hoa he fakataha konifelenisi ʻo homau siasi 2017. Tuku ʻemau fakataha pea ko ʻema fou mai he foʻi hala ko eni ko ē ʻoku ʻi ai e kiʻi fale ʻaisikilimi ʻoku hanga hake ki māketi Talamahu. Pea ma afe atu ai ko e Sāpate eni. Ma afe atu ai ʻo fakatau mai ʻema foʻi ʻaisikilimi. Pea ʻoku ou hanga hake au ki he tafaʻaki ko ē ʻe taha ko eni ki he fale ʻaisikilimi ko eni ʻoku ʻi ai e kiʻi pā ia ai. Fakatau kava mālohi, pea ʻoku tautau atu ai e kiʻi kau pālangi ʻe toko tolu. Ma lele mai he hala ʻoku ou pehē ange ki hoku hoa. ʻOiauē fakapō, Tonga ē. Kuo ava e fale pia ia he Sāpate. ʻA e meʻa naʻe tapuhā. Tonga kae ʻumaʻā kitautolu kotoa. Tau tau kotoa pē he ngaahi funga vaka kehekehe. Ka ʻoku taha pē ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. ʻOku ʻikai toe fai ha lotu noa ia ia. Naʻa ko e meʻa ʻoku pehē ai ʻa māmani, naʻa ʻoku tau mamaʻo. Ko e lotu, ko e kole fakamolemole ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke tau tonuhia, ʻoku tau moʻoni ʻa Paula, mate he ʻaho ki he ʻaho. Mate he lea mo e fakakaukau. Tau halaia kotoa pē, ʻikai ha taha māʻoniʻoni. Ka ʻi heʻetau lotu fakamātoato, ʻe ʻi ai hotau nofoʻanga he ʻapi ko hēvani. Kāinga ʻo e ʻEiki, tau foki ki Pouono, ki he lotu. Ka tau moʻui, ʻikai toe fai ha meʻa ia. Tala mai ʻe Kalaisi, haʻu pē koe ʻo muimui ʻiate au, maʻamaʻa pē ʻeku haʻamonga ʻaku. Haʻu tatou ʻai ke mamafa. Tala mai ʻe Kalaisi ʻoku maʻamaʻa ʻene kavenga, haʻu taʻe fuʻu meʻa ke faingataʻaʻia ha taha. Lotu ki he ʻOtua ʻaki e teunga. Tā ko e lotu ʻoku ʻikai fai noaʻia. ʻOku ʻi ai e teunga ia ke fai ʻaki e lotu. Mātiu vahe 5 ʻalu ʻo lau ai. ʻA e ngaahi monūʻia mo e ngaahi teunga ʻoku fai ʻaki e lotu. Heʻetau Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. Tonga, tuʻu ʻo fakamonū. Kāinga, tuʻu. Tuku ʻo fakamou. Monū ho koloa. Ko e hā? Lotu. Fai maʻu pē ʻo ʻoua naʻa vaivai. ʻĒmeni. 391 himi. Mou meʻa hake tau hiva. Ko e hā e kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai maʻu ʻotua, naʻe masiva he lelei. Haleluia. Kuo monūʻia eni. Siaosi. Tama Tonga tuʻu ngāue. Ho koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē ke ne poupou ki he lotu. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, Toko Tolu Tapu ʻo homou ngaahi ʻaloʻofa, ʻe tuʻu maʻu ia mo kimautolu ni pea mau tutuku mo ia, ʻo ʻoua pē naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mou kātaki ʻo kiʻi meʻa hifo pē ki lalo.